Bonsoir tout le monde. Soyez la bienvenue ce soir dans le nom de Jésus-Christ, notre réunion de l'enseignement. Amen. E mo donn kelke segonn pou nou tou nou kapav konekte ansam e que Dieu vous bénisse. Mo welcome tou bann nouvo, bann nouvel ki fek konekte avek nou e sirtou bann kikenn ki ena enn dezir e zot finn fer nou kone ke zot ena enn dezir pou vini a legliz. Ena nimero telefonn ladsi e konekte avek nou e nou pou klas bann zour ki zot kapav vini. Me la touzour nou sou enn protokol saniter ke li pa pe permet plis ke 10 personn de etre prezan. Me nou pou fer le neseser pou donn priorite a bann nouvo e a bann nouvel pou vini a legliz. Amen. Bonsoir, coucou à tout le monde et soyez la bienvenue ce soir. Et après une journée de travail, de fatigue, nous sommes là dans la présence de Dieu aujourd'hui pour notre réunion de l'enseignement e mo pou donn kelke segonn ankor, s'il vous plaît, pour l'amour de Dieu. E dan ninport tou bann reynion, mo ankouraz sakenn dantre zot d'avoir zot Labib e osi enn morso de papie. E pou mwa personelman, mo pou dir li, pa gard enn flying sheet, enn morso de papie ki anvole, me gard enn morso de papie, gard enn kaye zis pou lansegnman, ladelivrans, e sirtou gard li pou kelkepar zot kapav swiv, e sa pou ed zot boukou, boukou a grandir dan zot lavi spiritiel. Amen. E ena osi enn proverb ki dir, "Les paroles s'envolent, mais l'écriture li reste." E li inportan osi ki nou kapav gard bann referans, e sirtou pandan lasemenn, nou apel sa medit la parole de Dieu. Se ke nou revwar, nou reget verse la ki li dir, mo redemeure sur cela. E sa, li pou ed nou pou nou kapav vinn pli for dan la parole de Dieu. Amen. Enn kiksoz, enn hint, enn ti pwin ki nou pe kapav done, se ke kan nou etidie le liv de Psaume 91, li pa rant direk koumsa. Me firamezir, toulezour, nou resit li, nou resit li, nou regard, nou trouv li, li donn nou kelkepar plis, enn pe plis de notre vie. Amen. Li donn nou enn pe plis de rekonfor dan bann moman parey kouma nou pe pase. Amen. Et voilà, on commence, et premièrement, on va commencer en prière. Coucou spécial à tous les membres de l'église. Et plusieurs personnes pe telefone, pe dir, "We miss church." Definitivman, mwa osi, mo miss church. E kouma nou tou nou ansam, e kan nou pe vini dimans, nou trouv enn ti parti apre. Li kelkepar, li fer enn ti pinsman o ker, me pou enn serten moman, me ke dan sa bann moman la, nou pou fer tou pou nou kapav gard le peuple de Dieu ansam. Amen. On commence en prière et on va commencer aujourd'hui, et après la prière et nous l'enseignement de ce soir. Amen. On va dire à Dieu merci. Ceux qui à la maison seuls, poz lame lor zot leker. Et si tu es en famille, nou trap nou de main des uns des autres et on va prier et on va rendre grâce à Dieu ce soir. Amen. Papa, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, Seigneur, dan to parol, to finn dir, kan de ou trwa li rasanble, to la, to au milieu de nous. Seigneur, ce soir, nou finn rasanble en ton nom. Nou kapav distan, Papa, chacun dans notre maison, mais de tout cœur pour cette réunion aujourd'hui. Holy Spirit of God, mo accueillir toi aujourd'hui, mo bizin twa. Personn pa pou kapav san twa, car il est écrit dans le livre de Zacharie 4, verset 7, ce n'est pas par la force, ni par la puissance, mais c'est par ton esprit. Seigneur, mo priye, Papa, kot la to zwenn nou leker ansam. Mo priye twa pou sak nouvo, nouvel, bann kikenn ki pe pas dan bann sirkonstans difisil, donn zot lape pou ekout a to parol. Azordi, to ena enn plan, to ena enn dimansion, Seigneur Dieu, ki to anvi amenn nou, e azordi, mo priye pou sela, Papa. Seigneur, ke to parol li kapav la bonne semence sur la bonne terre. Papa, mo priye twa pou ki set parol lavi, nou reynion, li kapav reach out to everyone, Father. As I pray in Jesus' name, Papa, ed nou, nou kapav res dan linite, dan lamour, dan lasinplisite, dan lonetete, dan lasintete, Seigneur Dieu. Dans le nom de Jésus-Christ, mo priye twa. E mo priye, Seigneur Dieu, aujourd'hui, que ta volonté soit faite, Père, sur la terre comme dans les cieux. Mo glorifie twa. E nou tou se swar, nou dir enn gran amen, amen. Coucou! Et on passe directement aujourd'hui à notre message et de l'enseignement ki nou ena pou fer aujourd'hui. Amen. Nou ouver nou Labib dans le livre de Jérémie 17. Le livre de Jérémie 17, le verset 20 à 23. Amen. Mo donn kelke segonn. Ceux ki fek konekte avek nou, Dieu vous bénisse. Restez branchés. E nou ena bann ti anons a fer e a la fin e swit a bann nouvo e kiksoz ki an plas. Et on va faire ça à la fin de notre message, mais aujourd'hui, et on va passer directement à l'enseignement de la parole. Le livre de Jérémie 17, le verset 20 à 23. Amen. Amen, amen, amen. Mo ankouraz zot à la maison d'avoir enn plim, enn papie, zot Labib. Fer li enn labitid, parski nou pe vir, nou pe tourn dan le dernie tan. E linportan, se ke Labib dir nou koumsela ke faute de connaissance, le peuple i périr. E seki nou pe fer, nou met boukou lanfaz sur laparol pou ansegn legliz, pou oriant legliz, pou diriz e pou prepar legliz de se dernie tan. Li vreman inportan de swiv à la lettre les instructions ki pe done, parski li inportan de préparer notre âme à la rencontre de notre Seigneur Jésus-Christ. Parski il écrit dan laparol ke Jésus-Christ pou vinn pran son épouse. L'épouse, c'est l'église, et l'église bizin et san tas, san defo, prepare pour le retour de notre Maître. Amen. Ce soir, et on va lire la parole de Dieu. Le livre de Jérémie 17, le verset 20. Amen. Mo lir li. Tu leur diras, écoute la parole de l'Éternel, roi de Juda, et tout Juda et vous tous, habitants de Jérusalem, qui entrez par ses portes. 21. Ainsi parle l'Éternel, prenez garde à vos âmes, ne portez point de fardeau le jour du sabbat, et n'en introduisez point par les portes de Jérusalem. Ne sortez pas de vos maisons aucun fardeau le jour du sabbat. Ne faites aucun ouvrage, mais sanctifiez le jour du sabbat comme je l'ai ordonné à vos pères. Le verset 23, ils n'ont pas écouté, ils n'ont pas prêté l'oreille, ils ont raidi leur cou pour ne point écouter et ne point recevoir l'instruction. Si vous m'écoutez, dit l'Éternel, si vous n'introduirez, pardon, si vous n'introduisez point le fardeau par les portes de cette ville le jour du sabbat, si vous sanctifiez le jour du sabbat et ne faites aucun ouvrage ce jour-là, alors entreront par les portes de cette ville les rois, les princes assis sur le trône de David, montés sur des chars et sur des chevaux. Eux, leurs princes, les hommes de Juda, les habitants de Jérusalem, quand cette ville sera habitée à toujours. On va dire Dieu merci ce soir pour la parole et on va glorifier le nom de l'Éternel. Papa, dans le nom de Jésus-Christ, mo priye twa, Papa, pour chacun d'entre nous. Seigneur, merci pour ta parole. Ta parole est esprit et vie. Seigneur, personn pa vinn tann enn om, me zot tou finn vinn tann pou ekout a to linstriksion, a to lavwa, Saint-Esprit. E mo priye ke se swar, li enn benediksion dan lavi, Seigneur, de chacun d'entre nous. Papa, put your words in my mouth and let thy words be like fire, and the people that listen be like wood it consume. Seigneur, mo priye twa, mo liye tou bann lespri de distraksion, de lourder, bann pwisans satanik, bann lespri, bann pwisans de ler, mo liye tou bann pwisans ki pe rod obstrir sa reynion la. Me Seigneur, mo liber lavi de sa bann kikenn ki pe antann set parol, ki li kapav enn benediksion. Dans le nom de Jésus-Christ. Amen, amen, amen. Mo resanti dan lemond spiritiel kan ti pe priye, zisteman, avan mo plas le mesaz, ti ena kikenn ki pandan lazourne ti pe santi so lestoma sere, koumsi enn kikenn pe pez li. Me mo'nn resanti kan ti pe priye ke Dieu finn liber set personn. Si to'nn resevwar to gerizon, glorifie le nom de l'Éternel e ki Dieu li beni twa. Amen. Amen, amen, amen. Mintnan, nou finn lir enn verse de la parole de Dieu, nou kapav dir kelkepar, fer li pa aproprie, me ena enn mo ki nou tande a plizier repriz. Amen. E azordi, nou pou al direk e nou priye Dieu ki kelkepar, le mesaz pou santre e nou pou kelkepar, mo demann zot latansion a kapte e a osi pa et distre, parski nou pou al, nou apel sa short and straight. Amen. Nou pou al kourt e direk par rapor ek laparol de Dieu. Amen. E mo demann zot latansion, si ena bann kikenn otour de zot, si ena bann kiksoz, ferm bann laport, gard zot vreman konsantre lor seki nou ena pou partaze azordi dan le nom de Jésus-Christ. Ena enn size azordi ke ena mo ki mo'nn fek lir, nou finn tann li boukou, boukou, boukou de fwa, se le mo saba. Ok? E azordi, nou pou fer enn ti letid sur ce mot. E azordi, boukou kapav finn tann sa mo la. E azordi, eski, e bann kestion ki nou pou poze, e enn ti moman, dan kelke segonn, mo met lobzektif de se mesaz. Me eski azordi, le saba ena touzour so valer? Me eski azordi, eski boukou dimoun, kan nou koz saba, enn bann dimoun dir se zis enn zour spesifik, e sela finn vinn enn size de kontrovers dan boukou de bann lavi bann kretien. Bann la dir, eski ena enn zour spesifik mo bizin gard saba, eski mo pe bizin gard saba, eski kiete sa saba, tou sa bann zafer la azordi, nou pou al gete. Amen. Pa tir okenn konklizion, please, ziska lafin di mesaz, parski li enn mesaz ki nou pou pas lor sa size la. E azordi, lobzektif de notre message aujourd'hui, le premier, c'est l'origine du sabbat. Kot saba sorti. Amen. Ki sa ve dir par le jour du sabbat? Trwaziem, eski ena enn zour spesifik, kom mo pran lexanp a Lil Moris, boukou de personn, enn zour spesifik, samdi, gard le saba, Eski sa est permis dans la parole de Dieu? Amen. Katriem, eski Zezi Kri finn kondann se zour? Amen. Sinkiem, si se soz ankor e la, eski ena, la li inportan, sa mem ki nou pou rantre au creux de notre message, eski ena enn kiksoz kasiet ki Die anvi dir nou par deryer sa mo ki apel saba la? Amen. Et aujourd'hui, le titre de notre message aujourd'hui, c'est le secret derrière le sabbat. Le secret derrière le sabbat. Et à la fin de ce message, zot pou fini konpran, zot pou ena kelkepar lakapasite pou konpran, eski kelkepar, ekout mwa, mo pa pe dir ki nou pou gard saba. Ekout mwa bien, hein. C'est un message vraiment profond, me mo pou demann zot, essayez de comprendre commencement jusqu'à la fin. Si zot rant omilie mesaz la, sa zot tienn bout, zot pa pou konpran li. Me le mesaz, li konple. Tou dimoun ki pe ekout se mesaz, e mo pa pe fer okenn kritik, me nou pou get ki ete sa le saba, me eski azordi ena enn mesaz kase deryer sa mo ki apel saba la, e nou pou al get li dans le nom de Jésus-Christ. Amen. C'est le titre de notre message. Mais avant, moi, de l'avant aujourd'hui, comme c'est une réunion de l'enseignement, ok, nou pou al get lorizinn, nou bizin premierman, seki nou pou plase, nou get lorizinn, e nou pou al dan lord de lobzektif, lorizinn se kwa, kifer finn kre sa, eski Zezi finn kondann sa, ki kiksoz, e ki mesaz kasiet ki ena par deryer sa, le mo ki mo kapav dir li, le mo ki nou tou kone Moris, e an morisien, se eski ena enn revelasion deryer sa mo ki apel saba la. Amen. Et oui, on va regarder toutes ces choses. Et à la fin du message, nou pou al kone ki Die pe rod dir par rapport à cela. E pou zot linformasion, c'est un mot qui a été controverse. Li enn kiksoz ki boukou dimoun finn servi sa, finn mal konpran li. Aujourd'hui, Dieu permet, on va établir enn baz pou nou kapav servi li, pou nou kapav konpran qu'est-ce que ça veut dire le sabbat. Est-ce que vous êtes prêts ce soir? E nou kont boukou, boukou, boukou sur la personne du Saint-Esprit pou ed nou, pou nou kapav konpran sela. Amen. On commence. Aujourd'hui, l'origine du sabbat, kot li trouve? L'origine du sabbat, li trouv dans le livre de Genèse. Genèse, maintenant, Genèse, le livre, dans le mot Genèse, Genesis, en hébreu veut dire le mot Bereshit, ok, veut dire le commencement, ok. Et le mot grec, nou apel li Genesios, ok. Se samem ki nou dir Genesios, samem ki le mo Genèse, Genesis, li sorti. Veut dire l'histoire du commencement. Amen. Et aujourd'hui, si zot pe rod sa bann mo la, et juste à la fin de ce message, e nou pou met li lor bann comment, sa bann mo la spesifik, sa pou ed zot, pou zot kapav pran not. E ena defwa, kan nou koze a legliz, nou ena prozekter, zot kapav pran le not de bann kiksoz, me la, li enpe difisil. E nou som a la mezon, nou pena enn prozekter, me selman nou kapav met li lor comments a la fin, zot kapav gagn sa bann mo la. Qu'est-ce que ça veut dire? Le livre de Genèse, le chapitre 2. Amen. Li dir kot la, li parl dan ke Die, li finn kre limem. Ok? Genèse, le chapitre 2, le verset 1. Ainsi furent achevés les cieux et la terre, et toute leur... Dieu acheva au septième jour, seki ena enn plim souligne, septième jour, son œuvre qu'il avait faite, et il reposa au septième jour. Reposa au septième jour. Ena de mo ki nou pou al gete. Septième jour, et Dieu reposa au septième jour. Maintenant, le septième jour veut dire Shebi'i, S-H-E-B-E-E-E-E, ok? Shebi'i veut dire, li koumans donn la signification de Sheba. Shebi'i, septième veut dire Shebi'i, ok? Et le mot rested, c'est-à-dire ki Die finn repoze, veut dire le mot Shawbath, S-H-A-W-B-A-T-H. Lerla mem, dan ladan mem, le mot septième veut dire Shebi'i, et le mot rest veut dire Shawbath, veut dire saba. Samem le mo saba vinn ladan. Me eski azordi, tann mwa bien, get mwa, mo pou explik zot sela. Li pa met lanfaz sur le septième jour. Septième jour veut dire Shebi'i. Le mot qui a été mis l'emphase, c'est le mot rest, Shawbath, ok? Et le livre d'Hébreux, chapitre 4, le verset 9, il parle, le livre d'Hébreux 4, verset 9, il parle du mot sabbatismos, ok? Hébreux 4, verset 9, sabbatismos. Le mot sabbatismos en grec veut dire le repos de la chrétienté. À la fin, nou pou rant lor la, me mo pe zis donn li pou nou kapav elabor sa size la, e ki nou kapav rant azordi enn tipe pou nou kapav konpran linportans di saba. Amen. Ok. Maintenant, eski azordi mo poz zot enn kestion, e li dir ke Die repoza. Eski ou panse ke Die ti bizin de repo? Ok? E mo pou lir enn verse, enn verse de la parole de Dieu, le livre de Psaume 121, le verset 4. Li dir, Celui qui veille sur Israël ne sommeille point. Amen. Li pa someye, ok? Laversion angle dir, "Indeed, he who watches over Israel will never slumber or sleep." Li montre ke Die li pa someye, Die pa dormi. Amen. Mais Dieu est esprit. Kan Die est esprit, enn lespri, li pa fatige. Me pourkwa Die finn etabli sis zour, apre le setiem zour, li'nn repoze? Die finn fer sela, Die finn fer sela antan enn prinsip. Ok? E le prinsip, se ke mo servi enn mo, kan ou aste enn aparey ki nef, ena enn kiksoz ki apel demo, DEMO, ok? Se enn demonstrasion. Die finn fer sela, e parski Die inn anvi ke later, lezabitan, gard sa prinsip la. Amen. Le créateur du repos, c'est Dieu lui-même. The creator, le créateur du Shabbat, Die finn repoze, c'est Dieu lui-même. Setadir ke mo pe rod fer zot konpran ke Die limem finn kre, ok, enn repo. Zot bizin konpran le setiem zour, se Shibi, ek rested, repoze vedir Shabbat. Nou pou met lanfaz pa lor le zour, nou pou met lanfaz sur le mo repoze ki vedir Shabbat. Die finn fer sela, Die est esprit, Die pa gagn somey, Die pa bizin repoze. Die finn etabli enn prinsip. Amen. Tous tomem dan lamezon e dir, ena enn prinsip. Nou bizin konn le prinsip, le fonksionnman, kouma Die finn fer. Mo pran lexanp, Die krea lom e lafam, e lom e lafam finn vinn enn sel ser. Azordi, nou trouve kan dan enn fwaye, ena de madam, de misie, ou trouve ki kelkepar li pa bon, parski ena enn prinsip. Die anvi ena enn prinsip. Mem le prinsip, mo pran li de la dîme et des offrandes. Die ena enn prinsip. Amen. Nou bizin swiv le prinsip des cieux pou nou et beni. Li inportan sela. Me azordi, nou pou al de lavan. E le liv de Genèse, chapitre 2, le verset 3, dir, Dieu bénit le septième jour e Die finn fer li vinn sin. Dieu bénit le septième jour et le sanctifia. Die finn sanktifie sa repo la. Die finn beni sa setiem zour la e Die finn sanktifie sa. Mintnan, nou pou al konpran premie repons ki nou finn explik zot, se ke Die limem finn kre enn zour de repo, Die finn kre le saba, e Die finn fer sa parski pa pou li repoze, me Die finn fer sa pou enn prinsip pou limanite de swiv so bann prinsip. Li inportan. Mintnan, le liv d'Exode 20, verset 8, li dir nou koumsela, ke Die finn mansionn le saba dan so 10 komannman. Nou tou nou kone, tu ne tueras point, nou tou nou konn le 10 komannman, li vini ki li dir. E ena defwa nou pa rapel, parski Die pa anvi ki nou rapel le komannman, me nou gagn lagras atraver de Zezi. Me le komannman sont là pou nou kapav, e apel sa enn kod detik, enn kod de viv, enn fason de viv. Nou pa kapav sorti an deor de sela. E pou zot linformasion, mo permet dir li, parski se le domenn ki nou kapav ete, e le permet dir li ke tout the criminal code, ok, le pli gran liv de la lwa a ete retire de 10 komannman. Zot pou al retrouve ke nou lir le liv d'Exode, nou trouve ke ena boukou de similarite ant le liv de la lwa aktiel ek Labib, parski se Die ki etabli sa, bann la finn, ofet, se bann la ki kopie sur la parole de Dieu pou etabli bann lalwa dan bann pei. Amen. E kom parey, ey pou ey, dan pou dan, ena enn vil de refiz, pa touy enn dimoun tan, tout se soz, li finn et fe selon la parole de Dieu. Se pa le tem d'aujourd'hui. E dan le liv d'Exode 20, verset 8, li dir, nou pou travay pou sis zour, o setiem zour, nou pa pou travay ditou. Tann mwa bien, tout le soz so bann puzzle ki nou pou klike, nou pou vini mem. E alafin, zot pou gagn the picture de sa sekre ki Die anvi ki nou konpran di saba. Amen. E ki li pe rod dir par se zour, ekrir seki pe ekrir, personn pa pou travay. Amen. E mintnan, nou pou al konpran kifer Die inn dir, sis zour to pou travay e setiem zour to pa pou travay. Zot bizin konpran mintnan le fonksionnman. Die ti dir sa a bann Zwif. Fode mo rant dan lapo d'enn Zwif, mo kapav konpran ki Die pe rod dir. Ti ena de gran, ofet, ti ena trwa ler de priyer. Ti ena lapriyer di swar, priyer di midi e priyer, pardon, lapriyer di matin, priyer di midi, priyer di swar. Trwa ler de lapriyer, ok? E ena plizier bann ki kapav fer plizier ler de priyer, me bann Zwif ti ena trwa ler de priyer. Le matin, midi ek le swar. Le swar ek le matin, se bann sakrifis ki bann la ti pe fer. Me mintnan, nou ti bizin, tann mwa bien, le bi kifer Die finn dir ke setiem zour, se enn zour sakre, parski pandan fer le mouvman pandan lasemenn, tann mwa bien, li inportan, tou kretien ouver zot zorey, li extrememan inportan. Pandan lasemenn, ena travay, ena tou kiksoz ki fer de gos e de drwat, me Die anvi ariv enn zour kot lepep arete, pa travay, me pandan lezour, pans zis Bondie. Ok? Savedir ke lematin, mo leve, mo fer mo lapriyer, mo fer lofrand, midi, mo priye, tanto, se ki kelkepar diminie letravay e ki kelkepar pans plis a Die. E se enn dan bann rezon ki Die ti deklar sa zour la extrememan inportan. Quelle est la raison de ces choses? Amen. Et la raison de ces choses, se exakteman, mo anvi partaz sa avek zot. Omilie, kan Die ti kre lom e lafam, Die ti kre lom e lafam pou enn rezon. Zot bizin konpran sa. Larezon ki Die ti kre lom e lafam, ti met li dan lezardin Edenn, e nou remarke kan lom ek lafam finn fote, bann la finn tann Die pe marse, pe vini. Zot tann le bruit des pas de Dieu, zot finn tann le bri parski Die finn koz avek Adam, finn dir li, "Où es-tu, Adam?" E mintnan, mo anvi partaz enn zafer avek zot. Die finn kre laras imenn pou nou ena enn relasion avek li. Akoz sa ki nou louanz, nou ladorasion, nou moman de priyer, li extrememan, extrememan inportan pou Bondie. Pa pou nou, pou Die. Die want, mo anvi ekrir li, mo soulign li, God want relationship avek nou. Die anvi partner, Die anvi nou avek nou, Die anvi koz avek nou, Die anvi demeure. E regard dan le liv d'Apocalypse, e li dir koumsela, le temple de Dieu, le tabernacle de Dieu sera au milieu de l'homme. Amen. Savedir ke pou Die, Die anvi demeure dan lom. Amen. Demeure parmi les hommes. Se so bote. Se sa ki azordi, nou ki nou kapav finn fayet Zezi Kris, tann mwa bien, finn pey enn pri. Si to pa konn Zezi Kris azordi, Zezi Kris finn pey enn pri pou ki twa to demeure an li. To pa merite sa, me li finn raset twa. Koumadir linn vini, enn file inn vini, enn zwazo ladan, linn ras twa dan sa file la, linn tir twa andeor, pou ki to ena enn relasion avek li. To dir li komie to kontan li, komie to bizin li e komie to bizin so lamour dan to lavi. Amen. E azordi, se sa ki inportan de konprann mintnan. Amen. E mintnan, Die ti anvi enn relasion. E ki Die finn dir, to pou travay pandan 6 zour, me le setiem, donn mwa sa pou mwa sa. Vinn anver mwa, parski mo anvi to letan. Amen. Mo soulign sa, le setiem zour, li dir pou Bondie sa. Amen. Mintnan, la grande question, le septième jour, se enn samdi. Eski nou bizin kelkepar gard samdi san fer nanye? Se enn gran kestion. Amen. Parski li parl di setiem zour e boukou dimoun tap enn gran kout marto lor la. Setiem zour, frer, dan Labib, li dir nou bizin gard saba, nou bizin gard saba. Oh, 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 ok, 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 ok. A la fin de ce message, nou pou deal avek sa size la vreman profondeman. Seki mo fer, nou pran li, nou poz li enn kote, parski nou pou vinn lor la. Parski mo pa le depas sa, parski sa size la, li pou et debati taler, parski nou bizin explike mintnan qu'est-ce qui se passe par rapport au sabbat. Ziska ler nou konpran Die finn gard enn zour de repo, li anvi, ek larezon Die, enn Die anvi enn relasion personel avek so bann zanfan, e li anvi enn zour ki tir pou li, pou ki nou pans zis li. Nou pans li, nou pans an priyer, nou manz. E tousala, se lanvi ki Die ena pou limanite. Amen. Mintnan, azordi, avan ki taler nou reponn lakestion, eski samdi nou bizin gard pou Die? Azordi, nou pou al gete mintnan, avan ki mo al reponn sa kestion la, boukou de bann kikenn osi vini dir koumsa, nou pa gard le saba parski Zezi ti kondann le saba. Amen. Me nou pou al gete mintnan le kontex, eski Zezi vreman ti kondann le saba? Nou pou al gete, nou get laparol, pa get seki mo dir, me nou get laparol de Die, ki li pe fer. Me avan mo al de lavan, nou bizin konpran ki ena enn prinsip vreman profon pou nou kapav al de lavan laba. Nou bizin kone ke Zezi Kris, li ti viv parmi bann pep Zwif, bann la ti ena enn koutim, e dan set koutim, Zezi Kris toulezour ti ladan. Me ena enn kiksoz avan nou al de lavan, le liv de Matthieu, le chapitre 5, le verset 17 à 19. Le livre de Matthieu, chapitre 5, le verset 17 à 19, mo fer lalektir. Jésus-Christ dit : « Ne croyez pas que je suis venu pour abolir la loi et les prophètes. Je suis venu non pour abolir, mais pour l'accomplir. » Zezi Kris pa'nn vinn abolir lalwa, me Zezi Kris finn vinn akonplir lalwa. « Quand je vous dis en vérité, tant que le ciel et la terre ne passeront point, il ne disparaîtra pas de la loi un seul iota ou un seul trait de lettre jusqu'à ce que tout soit arrivé. » Le verset 19, « Celui donc qui supprimera l'un de ces plus petits commandements et qui enseignera aux hommes à faire de même sera appelé le plus petit dans le royaume de Dieu. Mais celui qui observera et qui enseignera à les observer, celui-là sera appelé grand dans le royaume des cieux. » Zezi Kris pa'nn finn vinn pou abolir lalwa. Zezi Kris finn vinn pou kelkepar explike e pou akonplir lalwa. Pa bliye so sakrifis finn et ekri dan le liv de Nomb, de Levitik, Tou sa bann kiksoz la de Zezi Kris, li projecte, li projecte la venue du Messie e seki li pou fer azordi. Pa bliye ke ti ena le zour, e ti ena enn zour ki nou apel the Day of Atonement, me non, premierman, les fêtes des trompettes, apre les fêtes des trompettes, apre les fêtes des trompettes, au 10e jour, nou ena le zour ki bann la fer le sakrifis ki kelkepar pou lav le pese du pei, de tou bann pep, epi nou ena pandan 7 zour le fête des tabernacles. Amen, mo pa pou gagn letan rant ladan, me nou deza explik sa vreman klerman o nivo de legliz, me li pa konsern nou pou linstan, me azordi nou pou konsantre azordi. Ti ena enn kiksoz ki vreman inportan. Ti ena bann prinsip ki bann Zwif ti pe garde. Mintnan, sa bann prinsip la finn ariv enn ler kot sa bann prinsip la finn vinn telman kelkepar e vreman inportan kot bann la finn pas akote de Die, me zot finn gard zot prinsip. Amen. E Zezi finn reprimann zot vreman severman. Mo pran enn lexanp, Zezi Kris pe pres laparol, li trouv enn dimoun ki malad, e kan li trouv set personn ki malad, Zezi Kris, o zour di saba, li fer enn delivrans e set personn li et geri. Kan li geri, bann la finn ankoler. E bann la finn dir li, to pena drwa fer gerizon le zour di saba, parski sa dimoun la, parski saba fode pa fer nanye. Zezi Kris finn ankoler, e Zezi Kris finn dir zot, be eski si ou ena enn zanimo, zour di saba, ou amenn li bwar, li tonbe dan delo, ou pa bizin tir li? E Zezi Kris finn reprimann bann la parski le koutim ti depas Bondie. Ok? Maintenant, le livre de Marc 2, verset 27, il parle, le sabbat a été fait pour l'homme et non l'homme pour le sabbat. Boukou dimoun pa konpran li, me mo pou explik li. Le livre de Marc 2, 27, il dit, le sabbat a été fait pour l'homme et non l'homme pour le sabbat, de sorte que le Fils de l'homme est maître du sabbat. Maintenant, mo pou explik li osi sinp pou zot kapav konpran. Me selman mo pou tir enn ti mo ladan, boukou dimoun pa konpran ki Zezi pe rod dir, e que le sabbat a été fait pour l'homme et non l'homme pour le sabbat. Ok? Mo pran li dan enn lot kontex osi sinp. Mo sanz le mo saba, mo met le mo larzan. Amen. Mo pran lexanp. L'argent a été fait pour l'homme et non l'homme pour l'argent. Ki li pe rod dir? Larzan, kas, Die finn kre kas pou lom servi. Me mintnan, telman lom, tann mwa bien, li extrememan inportan, telman lom inn avegle avek de soz materyel ke mintnan, larzan finn vinn nimero 1 dan lavi de lom. Se exakteman sa ki Zezi Kris pe rod explike kan li pe dir, le sabbat a été fait pour l'homme et non l'homme pour le sabbat. Zezi Kris finn explik sa klerman la, e indirekteman, mo finn pran lexanp kom l'argent a été fait pour l'homme, non pas l'homme pour l'argent, se exakteman sa. Seki finn arive ki kelkepar, le saba finn kre pou lom, me lom finn pran le saba, finn met li par devan. Se sa ki Zezi Kris finn reprimande. Boukou dimoun pou redir mwa ankor, frer, mo pa dakor ar seki ou pe dir. Nou al get enn lot verse de la parole de Dieu, e sa pou ed zot boukou a konpran ke Zezi Kris mem pa ti kelkepar vinn detrir le saba. Zezi Kris mem kelkepar, tann mwa bien, li finn etabli, li dir ke le soz, se li ki finn plas sa. Me, avan ki mo al delavan, le saba ena enn kiksoz ki kasiet, ena enn mister, enn revelasion deryer. Dan kelke minit, nou pou al get sa e sa pou ed zot boukou, boukou, boukou. Le livre de Luc 23, verset 56, li dir mwa comme cela, les femmes qui étaient venues de la Galilée avec Jésus l'accompagnaient Joseph. Luc 23, verset 56. Vers le sépulcre et la manière le corps de Christ y fut déposé, et s'en étant retournées, elles préparèrent des aromates et des parfums. Puis elles se reposèrent le jour du sabbat selon la loi. Regard mwa bien. Ti ena bann madam ki kelkepar ti akonpagn Zezi Kris, Zezi Kris inn fini mor, ariv enn sertenn moman, ti bizin anbom lekor, garde, me bann la pa finn fer sa parski bann la finn obeir a lalwa, bann la finn swiv lalwa. Indirekteman, we should read between lines, ke Zezi Kris finn ansegn so bann disip a ne pa bouze an deor de kontex di saba. Parski poukwa si bann la, si Zezi Kris ti ansegn so bann disip, les femmes qui étaient là, a kelkepar briz le saba, le zour di saba, bann la ti pou ale, ti pou anbom li, bann la ti pou gard li. Non, Zezi Kris finn, e sela montre klerman ke Zezi Kris finn ansegn bann la respekte le saba. Amen. Li inportan de konpran. Mintnan, pou nou personelman, nou explik zot ke Zezi Kris pa finn kondann sa zour di saba la, me Zezi Kris finn ansegn so bann disip, e li inportan mintnan de konpran ki mesaz ena par deryer se mesaz, poukwa le saba. Ki ete sa le saba? Nou finn gete, saba ve dir kelkepar enn repo. E le liv d'Ebre 4, verse 9, li osi parl d'enn repo, ok? E sabbatimos, ki vedir kelkepar a rest for Christian, e le mo grek sabbatimos vedir enn repo pou bann kretien. E mintnan, ki kiksoz ena spesifik ki Die anvi partaze? Amen. E omilie de sela, zot pou al kone eski samdi, se enn zour ki mo bizin garde, oblize setiem zour. Nou tou nou kone, le premie zour de la semenn, se dimans, se pa lindi. Le premie zour de la semenn, se dimans. Nou al ziska 7, 7 tom samdi. Eski se samdi ki nou bizin gard pou Bondie? On va regarder ça, pa gagn traka, nou pa pou kontradir personn. Si ena enn kikenn dan samdi, kelkepar, li abitie, non, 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 nou pa la pou kritik personn, me nou pe donn lansegnman, nou pe pran tors dan nwar, nou pe ekler sa size la, parski ena boukou de kretien pa konn sa size la, e azordi, on va touse, nou pou tous sa size la, e nou pou get enn ti kou kelkepar ki li pe rod dir par sela. Amen. We get ready, on bouge. Mintnan, le mesaz ki Die ti anvi pase, nou tou, ziska ler nou konpran, se Die ki finn kre sa, Die ena anvi sa pou met nou antann prinsip, e se Die limem ki finn met sa e finn dir a son pep, gard so saba, e nou al konpran osi, Die enn Die de relasion, saba ti garde pou nou pans ver Bondie, nou pa fer lezot travay, me nou pans zis a Die. Amen. La premie soz, seki zot bizin konpran, met nimero 1, se ke le saba e vreman sin pou Bondie. Amen. Le saba e vreman sin pou Bondie. Se enn zour spesial pou li. Die konsider sa zour la. E taler nou pou get plizier verse kot sa pou ed zot, me ekrir li touzour. Le saba e vreman sin pou Die. Mo pa pe koz zour, silvouple, laba a la mezon, retir le zour dan latet. Mo pe koz ena enn zour spesial ki nou gard pou Bondie, e sa zour la ki nou apel enn zour pou Bondie. Deziem kiksoz, se ke li enn zour, tann mwa bien, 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 bien la. Se enn zour kot nou, nou retir nou, nou pa travay. Mo pa pe koz pou bann kikenn dan le fonksion piblik, mo pran lexanp bann nurse, bann polisie, bann ponpie, ena defwa bann zour ki nou pe bizin travay, ena bann dimans ki nou pe bizin travay. Me seki pe travay pandan tout enn semenn e dimans zot gagn zot konze, li inportan de konpran, se enn zour ki mo bizin tire pou mo pa travay, enn zour mi apar. Mo pou vinn lor la, mo pou dir zot poukwa. E mintnan, ena enn kiksoz azordi, ena enn kikenn ki nou tou nou konn li, Adolf Hitler. Ete enn kominis, se enn kikenn ki ti pran kontrol de Lalmagn pou fer lager mondial. E se enn kikenn ki fer boukou ditor, mem finn fer bann zenosid anver bann Izraelit, bann Zwif. E azordi, mo ti anvi azordi explik zot enn kiksoz. Set om ti anvi sanz lelwa e letan. Li ti fer enn semenn vinn 14 zour. Dan plas fer enn semenn ki ou kapav, li ti sey inplimant sa dan pei laba kot li. Li fer, parey kouma nou, nou fer lindi pou vinn vandredi ziska samdi, epi dimans nou repoze. Li fer sa enn semenn vinn 14 zour, e li finn trouve lezanimo, lezom e tou lemond ete kao. Personn pa'nn kapav travay, sorry lexpresion, mo dir li koumsa, bann la pa'nn kapav rann lapel, e lemond finn vir anba lao pou li, kot li bizin retourn dan so ansien prinsip. Amen. Se enn kikenn ki li finn fer sa. Azordi, personn pa pou kapav fer sa, parski alepok, li ti enn vreman enn tiran. Me azordi, Die pa pe permet sa bann kiksoz la arive. Nou tou dir, premie, se enn zour sin, sakre, mi apar pou Die. Deziem, se enn zour kot nou repoz nou. Trwaziem, se enn zour kot nou pa travay ditou. Tann mwa bien, hein, mo pa pou vinn extremis, me se enn zour kot mo amenn tou mo latansion ver Bondie. Amen. Mo pa fer nanye, mo amenn tou mo latansion, mo donn tou. Mo pran lexanp, pandan tout enn semenn, pandan tout enn semenn nou travay, me kan nou pou donn Bondie seki pou li, mo redir, tout enn semenn Die inn protez nou, inn gard nou, inn gard nou pre, inn beni nou finans, inn gard nou an bonn sante. Pandan tout enn semenn nou travay, me kan ariv le zour pou donn a Die, nou pa la. Ki nou al fer? Nou al travay, nou fer louvraz, nou al fer shopping, e nou sorti, nou al maryaz, nou al fer, mo pa enn extremis, me azordi, get broader, ouver ou panse pou ou kapav konpran. Me kan ou pou donn pou Die, pa bliye, Die se enn Die of relationship, enn Die damour, li kontan so bann zanfan vinn loue, ador li. Li enn Die ki li kontan so bann zanfan. Parey kom le 1er zanvie, se enn koutim dan lakaz de tou bann dimoun kot bann paran invit zot bann zanfan. E se enn zour merveye kot papa, mama la pou kwi enn manze, pou organize so bann zanfan pe vini. Se exakteman parey pou Die. Si kelkepar li invit so bann zanfan, li vini, li prepar enn bon manze lor latab, li trouv A, B, C, D pa'nn vini, kouma so leker pou fer mal? Se exakteman, Die anvi gard enn zour pou li, pou nou res avek li. Amen. Tann mwa bien, le liv Genèse 3, verset 8, Die ti pe mars au milieu du jardin d'Éden e Die anvi ena enn relasion avek so bann zanfan. Die, nou Die finn kre nou pou enn relasion. Die finn anvi ki nou travay dan so lev e Die finn dir koumsela, les choses en dehors, c'est la dernière chose ki li anvi. Mintnan, azordi, mo anvi explik zot par rapor au Genèse chapitre 3, le verset 8. Mintnan, Die finn kre enn triang dan le jardin d'Éden. Se li, amen. Deziem, se Die finn met bann kikenn, lom e lafam, pou travay dan le jardin ki li finn kre. Trwaziem, Die anvi ki bann lezot kiksoz pas apre. Me mintnan, triang la, koumsa, mintnan, la triang finn vir anba lao. Mintnan, nou get zis pou nou, nou pa le travay pou Die e Die pas apre. Se sa exakteman ki pe ariv dan le dernie tan. Pa bliye, nou pe partaz bann mesaz di dernie tan, kot laparol de Die, li dir nou koumsela, ke dan le dernie tan, letan pou difisil. Amen. Eski kan Zezi Kris pou retourne, eski Zezi Kris pou trouv ena lafwa lor later? Amen. E mintnan, trwaziem, mo finn dir ke Die pa anvi ki nou travay sa zour la. Poukwa? Amen. Avan mo al delavan, pou tir sa dout la dan zot latet, mo pou parl, eski se enn samdi ki mo bizin gard pou Bondie? Amen. Die parl di setiem zour e nou pou gete saba, lot la ve dir shibi, setiem zour ve dir shibi, saba, shaubat ve dir repoze. Lanfaz finn met sur repoze, li pa finn met sur le zour. E nou trouve ke nou, a Lil Moris, nou trouve ke se dimans ke kelkepar nou gagn nou zour di repo. Nou pa met lanfaz sur le zour, me nou met lanfaz sur le moman kot nou res an konze. Mo pran lexanp, an Ezipt, an de pei arabik, le dimans, on travay. Le zour spesifik kot bann la repoze, se le vandredi. Ok? Fer koumadir mwa enn kretien e mo pe viv dan Ezipt ou an Arabi. Eski mo saba, mo zour ki mo bizin tir pou Bondie, ofet, mo sanz le mo saba, mo dir li le jour de Dieu, the God's day, the Lord's day, the day of the Lord. This is the day that the Lord has made. Le jour du Seigneur. Amen. Mo tir sa saba la, mintnan mo met le jour du Seigneur. Eski le jour du Seigneur, eski li bizin tom enn zour spesifik? Mo pran lexanp, mwa, mo enn kikenn, ariv enn serten moman, mo enn kikenn ki mo'nn travay enn dimans, me ki ariv mwa? Azordi, seki nou pe anvi partaze, bizin enn zour ki to retir pou Bondie, to letan de louanz, d'adorasion pou Die, to pran zis Die, to met toutes choses apar, e osi repoz, repoz kelkepar to lekor. Li inportan de repoze mintnan lekor. Mintnan, ki nou fer lor sa zour la e ki Die anvi, ki sekre Die anvi partaze e kifer Die finn kre, e le tem prinsipal, se ke nou bizin, dan se zour, ador Die. Tir li to worship God, ador Die. Deziem, pas letan avek Bondie. Trwaziem, zot pou al konpran dan le liv de Nomb. Dan le liv de Nomb, li dir osi ke kelkepar, sa zour la, se enn zour kot bann la ti azout enn sakrifis anplis. Amen. Se enn zour ki nou ofer nou sakrifis e nou bliye nou letan. Tann mwa bien. Boukou de bann kretien dir koumsa, "Tene, mo pou al legliz, mo leve gramatin 8 er, 10 er, lerla kan vit, vit, kan legliz fini, mo ale, mo al fer mo bann zafer." Pardonn mwa, pou lamour de Die, pa mal pran mwa. E azordi, ce sont des choses mauvaises. Se enn zour ki to donn Bondie to letan. Se enn zour de sakrifis. Enn zour ki to donn Bondie le moman neseser. Boukou de fwa, ariv enn serten moman, enn mouvman di Sintespri, legliz fini enn tigit tar, 30, 35, 40 minit, enn tigit. Nou kapav trouv enn dimoun pe boude, pe ale, pe dir, "Legliz tou le semenn fini tar, pa bon." Non, non, non. Please, pou lamour de Die. Mo anvi partaz sa avek zot. Nou pa fer li enn extrem ki toulezour, enn reynion koumanse 8 er gramatin, 5 er tanto fini. Non, non, non. Se enn kiksoz ki nou met enn balans. Li inportan de konprann ke nou som dan enn pei de demokrasi. Li inportan ki enn kikenn osi ena so liberte de fer bann kiksoz, nou pa inpoz lor personn. Amen. Li inportan osi de konprann, se ke nou pa fer sa kouma enn forse. Se enn moman ke kelkepar, mo pran lexanp, si enn zour, enn dimans, nou vini, le Sintespri anvi fer nou loue, adore ziska 1 er, 2 er, gloire à Dieu. Me nou les nou et gide e et dirize par le Sintespri. Amen. Li inportan mintnan pou donn Die letan. Fode pa zour ki nou pe donn o Segner, li vinn enn lourder. Amen. E mo pran li azordi dan le kontex de Lil Moris, Pou nou, kelkepar, nou kapav trouv enn zour pou donn a Die, se enn zour di dimans, kot laplipar dantre nou, nou pa travay, nou an repo. Me ki mo pou bizin fer lor sa zour la? Amen. Ki mo pou bizin fer lor sa zour la? Eski mo al fer mo bann zafer? Non, non. Die, azordi, reamenn nou lor enn kiksoz. Sa zour la, li apartenir a li. Nou bizin pans a li, loue, ador li, donn li letan, remersie li, parski li enn Die ki li merveye e li fer boukou de soz pou nou, li merit sa. Amen. E se sa azordi le sekre di saba ki Die anvi fer. Amen. Azordi, nou pe anvi explik zot enn kiksoz. Le liv Exode, chapitre 16, mo rakont zot enn zistwar ki arive. Die ti dir koumsa, tann mwa bien, ena enn gran benediksion, ena enn gran benediksion ladan. Die dir, zot, sirtou bann kikenn ki anvi trouv enn breakthrough, enn breakthrough an tan de finans e an tan de benediksion, an tan de soz. Amen. To travay anvi beni, to anvi kelkepar trouv lagras de Die dan to bann proze ki to ena. Amen. Die anvi beni. Wi, mo krwar, e nou pres sela, wi, nou krwar ki Die anvi beni nou finansierman, me li inportan de met le prinsip avan. Sa prinsip la vinn avan. Mo explik zot listwar. Die ti dir koumsa, ti ena lamann ki ti pe tonbe, sete kelkepar enn ti lagrin ki mann la ti pe kraze, mann la ti pe fer enn gato avek sa. Amen. E manna, manna an ebre ve dir, c'est quoi ça? What is it? What is this? Ok? Maintenant, qu'est-ce qui se passe? Pandan 6 zour, Die dir mann la, pandan 6 zour, to pran sa, to ale, to manz toulezour, to pran li. Tann mwa bien, zot pou trouv le sekre di saba. Pandan 6 zour, toulezour, to pran li. Kan pe ariv o setiem zour, so lavey o siziem zour, to ale, to ramas pou landime. E tann mwa bien, ena bann dimoun, kan zot finn al ramase, zot ramas anplis, parski demin zot gagn pares pou al ramase. Finn ekrir sa dan liv Exode 16, zot ale, zot lir li. Zot gagn pares pou al ramase, zot ramas li, e lematin kan zot finn leve, finn ena bann moutouk ladan. Me mirakilezman, kan mann la finn rezerv, finn prepar zot pou le setiem zour, kan siziem zour, mann la finn ramas le doub, pa'nn finn gagn nanye, parski Die, mirakilezman, Die finn protez sa. Savedir, kan to pou prepar twa pou to gard enn zour pou Lesegner, Die pou protez to provizion. Die pou protez seki to'nn garde. Die, malgre seki, mo deza trouv dimoun, pardonn mwa, mo pou et fran, just downloaded from heaven. Ena boukou dimoun soufer fizikman dan zot lavi e soufer spiritielman dan zot lavi. Trwaziem, zot soufer finansierman. Ekout mwa, tann mwa bien, zot pou al konpran. Die finn gard le saba, e mo pran lexanp, enn zour de repo. Die finn gard sa, nou finn explike kler, se pa le zour ki met lanfaz, me nou pou explike kler ke se kelkepar pa le zour, me se kelkepar le repo ki inportan. Mintnan, mo explik sa e mo kapav fer zot konpran enn kiksoz. Boukou de personn, kan telman travay, travay samdi, dimans, lindi, mardi, finalman, zot al depans sa kas ki zot travay la, zot al depans sa kas la avek dokter. Parski, poukwa? Parski zot pe epwiz zot lekor. Die apel twa azordi pou pran enpe de repo. To pa pou kapav fer roupi vinn kare. E to pou fer li vinn kare, to pou pran li, to pou al depoz li a lipie demann dokter. Pardonn mwa, mo pa kont lamedsinn, me boukou dimoun finn telman soufer e pa donn letan zot mem, manz bann fast food, manz isi, manz sela, pran zanfan, donn fast food, lerla tou kalite problem. Zot pena enn lavi balanse. Amen. Li inportan de balanse, pa nek travay, travay, travay. Le liv de Psaume, li dir nou koumsa, si Die pa gard lavil, seki la gard, li gard an vin. Savedir ke Die, se Die, Die limem ki loter. E Labib dir twa koumsa, Die konn donn de la nouritir pandan le somey a so bann zanfan. Se Die ki the divine provider. Die limem pou provide, li pou donn twa. Me azordi, de konprann azordi ke ena enn letan de repo, repoz to lekor, repoz sa lekor la, e parski Die kone pou le fonksionnman di kor imin. Dezieman, Die, ena boukou kikenn, zot travay, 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 ariv enn moman, telman zot pa pans Bondie, ariv enn moman, zot trouv enn gro larzan bizin sorti, enn det isi, enn det laba, enn sirkonstans tourne, kot kelkepar bizin enn kas nek deboule. Mo pran lexanp, pardonn mwa, enn kikenn nek vini, e li bizin nek pey enn lamann, li fini travay, dir mwa, e mo gagn 25 000 roupi sa mwa la. Enn ti moman, baw, enn kikenn nek tap laport, bon, enn kontravansion, minisipalite donn nou 25 000 roupi. Nou pa trouv kas sa, pa kapav trap li. Poukwa? Se lamalediksion, parski nou pa pe donn Bondie so plas. Di moman to donn Die so plas, ena enn gran kiksoz ki arive. Enn fwa, just downloaded from heaven, enn fwa, enn frer dir mwa koumsa, "Frer, se zis dimans ki mo kapav travay lafwar, mo pa pou kapav fer otreman, mo bizin ale. Lerla mo ti dir li koumsa, ou kone, ena defwa, nou pa rant, bann serviter de Die, nou pa rant dan febles de bann dimoun. Me li inportan de konpran. Me ou pa kapav met enn dimoun travay laba pou enn demi zourne, ou donn Die so plas. Li dir mwa, non frer, mo pa kapav. Lerla mo ti poz li enn kestion. Mo dir li koumsa, par la grâce de Dieu, pouse par le Saint-Esprit, mo dir li koumsa, si lematin to vinn travay, ok, ziska midi, si to pa donn Bondie so plas, tre probableman to pa gagn okenn klian. Me si to donn Die so plas, sa ler ki to vinn travay, to fini pran to reynion, to fini asiste to reynion, to desann, wi, to bizin travay pou nouri to fami. Mo pran travay ver midi, mo pli sir midi ziska 5 er, Die pou double sa kantite ki to perdi la e to pou gagn li. Se par lafwa. Li inportan de fer. E li inportan osi de priye, pa nek ekout mwa koumsa, be zot dir, frer, vinn dir mwa, apre zot koumans galoup deryer mwa. Non, pardonn mwa. Me priye osi, li inportan de konprann se soz. Amen. E mo pou kelkepar pre pou termine. Sa zour la si, nou finn dir, loue, ador Die, pas letan avek Bondie, repoz sa lekor la, li bizin sa repo la. E osi, nou trouve ke se enn benediksion finansier, kot la mo vinn donn ofer a Die. Mo ofer a Die la benediksion, louanz, ladorasion, e Die pou protez nou finans. Katriem, li inportan dan se zour ki to pas letan avek lafami. Konbien zanfan pe soufer, kelkepar, zot paran pa pe pas letan, nek pe travay, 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 pena letan avek zanfan, li fer boukou de soufrans. Amen. E li inportan osi dan se zour de trouv enn letan det tousel avek Bondie. Amen. Det enn moman sel avek Die. Enn moman kot lematin, to leve, to pas enn, pardonn mwa, mo pa pe met enn restriksion, me mo pe zis dir, to leve 5 er dimatin, to leve, to pas enn moman dan lapriyer, to ekout a Die. Kelkepar 5 er dimatin, to exprim twa, to ariv tanto, to fini res enn tipe avek lafami, to pran lafami, to al mars enn tigit dan lanatir, to koumans ekout seki Die ena pou dir, kiksoz ki ena pou fer. Se enn zour ki apartenir a Die. Res avek lafami, rebuild the family, res avek set fami. Li inportan de kominike avek madam, zanfan, li inportan de fer tout se soz. Le liv d'Esaïe 58, mo amenn lakonklizion e mo termine. Li dir osi kelkepar ke pandan le saba, se osi enn fason de konporte. Le liv d'Esaïe 58, verse 13, ena boukou de personn, le zour ki pe donn a Die, zot konportman pa korek. Non, non, se enn sakrifis. E regard ki li dir, et si tu fais du sabbat tes délices pour sanctifier l'Éternel en le glorifiant, et si tu honores en ne suivant point les voies, en le livrant à tes penchants et les vains discours. Vains discours, penchants, seki kelkepar se enn zour kot mo vreman konsakre mwa. Mo pa bles enn dimoun. Mo pa koz enn kiksoz pou bles enn kikenn. Se enn zour kot kelkepar mo laksion, mo fason de panse, li oriant ver Die. E se enn kiksoz ki vreman inportan. Si nou pou gard sa, par bann prinsip la, zot pou trouve ki kelkepar zot lavi mem pou sanze. E azordi, an konklizion, mo termine, ke Die anvi azordi ki kelkepar nou gard enn zour pou li. E pou nou, kelkepar, a legliz, nou abitie ansegn sa, le zour, se le zour dimans ke tou dimoun la, nou vinn ansam, loue, adore, nou zwenn nou frer, nou bann ser. Se enn zour nou met apar, gramatin nou leve, nou anvi, nou ena set antouziasm de venir a legliz, de venir pou loue, adore Die, pou rezerve le Saint-Esprit pou mouvoir au milieu de nous, pou tous notre vie. Ena enn parol de la profesi, Die pou parle atraver de so parol. Le saint repas du Seigneur, nou pran li ansam, kan pe fini, nou res an fami, nou ale, nou repoz nou enn tipe de moman, nou ale enn tipe lamer, enn tipe de moman de rezwisans, pa nek travay, pa nek fer bann kiksoz, non, se enn moman de rekil. Amen. E le sekre par deryer le saba, Die anvi ki nou pran enn moman de rekil. Lemond pou al vit. Lemond pou al vit, me selman Die anvi ki nou pran enn moman de rekil. Le liv d'Ezekiel 20, de verse 12 à 24, le sabbat est un signe entre l'homme et Dieu. Amen. E azordi, nou termine ar enn kiksoz azordi. E lakonklizion, se ke Die anvi ki nou gard enn zour pou li. Amen. E mo anvi azordi ansegn tou le manm de legliz de Seal Church, tou bann nouvo, bann nouvel, nou bizin koumans oriant nou pou donn Bondie so letan. Rod enn zour pou donn Bondie so moman, enn zour donn Bondie so laglwar, enn zour donn Bondie seki apartenir a li. E se enn sakrifis. E Labib dir nou, mo termine sur cela, portons à la maison du Seigneur un sacrifice de louange. Amen. Vwala, nou finn termine e mo priye kot la azordi se mesaz pou fer nou reflesir a gard enn moman pou nou, enn moman de repo pou nou lasante, enn moman de repo pou Die premierman. Amen. E enn moman kot la, azordi, nou focus sur Dieu. Que Dieu vous bénisse. On va rendre grâce à Dieu et puis on va faire aujourd'hui les annonces enn ti moman. E mo remersie zot pou zot latansion, ki Die beni zot e ki lagras de Die li akonpagn zot. On va dire Dieu merci et on se retrouve juste après dans le nom de Jésus-Christ. Papa, dans le nom de Jésus-Christ, mo loue, mo exalte, mo glorifie to saint nom. Merci, Papa, pour ta bonté, ta fidélité. Aide-nous, dirige-nous, guide-nous, conduis-nous, Papa. Papa, mo priye twa ke set parol li kapav la bonne semence sur la bonne terre, ke sela li ansegn ton peuple, Papa. Set revelasion li ouver zot lizie, fer zot konpran, Papa, les profondeurs, Seigneur, de seki to finn mete pou nou, le peuple de Dieu, pou nou fonksionn dapre to bann prinsip, pou nou kapav gagn bann benediksion. Seigneur, mo le loue, selebre twa, Papa, e ke set parol li kapav la bonne semence sur la bonne terre, Papa, dans le nom de Jésus-Christ. E nou tou nou dir enn gran Amen, amen, amen. Voilà. E voilà, nou reynion finn tir sa fin. On se voit dimanche pou nou live. Amen. E nou pou zwenn nou dimans. Nou ena live de praise and worship, loue, adore ansam, nou res konekte, please. E mo ti anvi azordi, tou le manm de legliz, silvouple, gard enn prinsip. E lor la, mo pou tap enn ti kout baton pou zot kapav konpran. C'est le jour du Seigneur. Amen. Nou pe fer tou nou maximum pou nou kapav gard zot e kelkepar konekte avek legliz. Konekte zot, koumanse loue, adore, ouver zot labous, sante ansam avek nou alamezon. Seki pou al legliz, ke de dizenn de personn ki pou la, zot kapav loue, adore Bondie, e nou pe fer enn travay, e ladministrasion pe fer enn travay merveye de plase bann kikenn pou zot kapav vini. E kelkepar, si to enn nouvo, nouvel, to pe anvi vinn a legliz, konekte twa avek nou, e ki nou pou fer le neseser pou to kapav trouv twa enn plas pou to vini. Les priorités sera pour les nouveaux et les nouvelles, et les personnes qui sont malades, pou nou kapav priye pou zot. Amen. Voilà, les règlements sont comme ça, nou pe kontigne ziska 15 zanvie. Ena bann mezir ki nou pe pran, nou pou fer zot kone tre prosennman. Sinon, dimans, 9h30 pour notre louange, adoration, et juste après ça pour la parole. Et mardi pour notre réunion de délivrance, vendredi pour notre réunion de l'enseignement. Que Dieu vous bénisse. Mardi et vendredi, nou touzour live, nou pou res touzour live ziska 15 zanvie. E nou atann kot la kelkepar, Dieu fait le miracle dans notre pays e ki nou retrouv nou ansam a legliz. Que Dieu vous bénisse. Seki pe pas atab, bon apeti e lagras de Die. Konekte zot avek nou, enn nimero de telefonn pou zot reket de priyer e ki la gloire de Dieu vous accompagne. Que Dieu vous bénisse. Amen.